Yes, reka ndabaramutse amahoro y'Imana mwebwe muri ko madukurikirana kuri Kibonobono Media, ndabakuye aho muri ndabashikanye neza muri centre ville kuri Igere, ahantu kw'ishure rimeze neza cyane, ama etage meza. Muti tugenzwa niki? Tuje kuraba intwari, tuje kuraba umuntu w'umujene atangaje, tuje kuraba umuntu agendana ubumuga bw'umubiri ariko mu mutwe n'umuntu akomeye gose. Mukanya muraza kumubona, muraza gutangara nkuko nanje ntangara, nkuko n'abandi batangara. Yitwa Terence Niyongere, n'umujene akiri muto, yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 999. Yavukiye ku mutumba wa Mugongo, zone Kamaramagambo, komine ni Butihinda, ni ntara ya Buhumuza. Ari hano mu gisagara ca Bujumbura kumvo z'amashuri. Jewe turi kumwe nitwa Olivier Man, inyuma ya kamera hari Even New System, niwe ariko adufasha gufata amasanamu meza. Reka rero tubere ku mutumire wacu no munsi. Uraza gutangara, umukurikirana neza, uza kwiga vyinshi, uraza kumva vya bindi warumva yuko ari indoto bidashoboka, uraza kumva bimwe byose wahora ubona yuko byananiye abantu benshi batandukanye, uraza kumva no musore w'igitangaza yuko yabishoboye, uraza kumva uburyo bwose yabyitwayemo neza, aragera hageze kugira naho abantu bose bamutangariye. Monsieur Terence, ndaguhe ikaze nonga ndakuramutse no mu kiganiro cyacu cyo no munsi. Ego murakoze cyane. Ego ndashimye ubutumire bwanyu kandi nabwitavye. Ego mwakoze kutwitaba. Ego murakoze. Navuze umwidondoro muto kuko sindakumenya cyane vyimbitse, mwobanza mukidondora abiko badukurikirana. Bo nkuko mwabivuze, jewe nitwa Terence Niyongere. Bindi no bako byinshi mwabivuze ariko ngira mvuga ibyo mutavuze. Mwavuze ko ndo munyeshuri. Nje kintu bako abantu benshi banzi ko cyangwa namenyaniye ko neshi n'abantu. Naje mva iyo mwavuze ibutihinda nzangahe Bujumbura nzanywe no kwiga. Bya sinahereye muri kaminuza gusa, burya je naje kwiga no kuva muri primaire. Kubera impamvu z'ubumuga nyene ntari gushobora kwiga Muyinga. Yego uyu munsi rero ndo munyeshure mu gice ca kabiri cy'amashuri ya kaminuza, nkabandi no umwe mu barongoye aya mashirahamwe y'abagendana ubumuga, na cyane cyane ishirahamwe y'abagendana ubumuga bize canke biga mu makaminuza. Aho ndi umunyamabanga mukuru. Yego nabaza ko ibindi biraza kuza. Yego tugusanze hano kuri campus ya Igere, niho usanzwe wiga? Yego nsanzwe n'umunyeshuri ngaha. Yego kandi ndimo ndatera nerekeza imbere kubera ko nuba ko umwaka wa mbere waraheze, turi mu mwaka wa kabiri nawe nyine ugeze kure. Usanze rero mvuye no gukora n'ikibazo kandi byagenze neza. Yego. Yes, murumva yuko turi kumwe n'umwubako akomeye gose, murumva yuko ari n'umunyabanga ahantu kereke pare, kandi urumva yuko n'umwubako. Turiko turaganira Terence, watubwiye kuri umunyeshure, twarakumenye cyane nk'umunyeshure w'igitangaza uriko yiga master 2 icarimo. Ivyo bintu bishoboka gute? Nta na kintu kimwe bijya kidashoboka. Jewe kuva dusubiye inyuma kuva no mu bwana, na papa na mama barabimbwira yuko ati kuvukira umwana wari umuntu tigerurera amaboko, wari umuntu wakunda gukora cyane, tikuburyo hagera igihe ari twe twifuza kukubwira uruhuke. Byo papa yamabimbwira kenshi na mama yamabinyibutsa kenshi, nkiyo barimo baranyereka nk'umwana afise umwete nkanje nyene. Rero jumwete narawukuranye mu buzima bwanje, sinigera mbaho numva ko nkwiye kubaho nicaye cyangwa njyame. Yaba ikintu cyose mba numva no gikora, caba ikingirira inyungu, caba icyo ikinsaba je gwanje kwitanga, igikuru nuko mba numva gusa ko ndiko ndakora. Rero ndi umuntu naranzwe n'ubuzima bwanje none munsi, nuvuga ko naranzwe n'umwete, ndavyiyumvamo n'ibintu nuvuga ndemanwa muri jewe, kubyo kandi mba numva yuko ntigeze kugerageza amahigwe ahantu hose. Rero kwiga master 2 sigitangaza kuri jewe, kuko mu batwigisha arabo usanga bafite na 5, asana bafite n'amadoktora nangahe. Ego bashobora ko batabikoreye rimwe. Mugaje mu gihe mbonye bikunda ko nshobora kubikorera rimwe, ndabikora nta ngorane. Icyo nzi cyo nuko mu buzima kenshi namwe muze murabe burya umwanya mwinshi tumara atana kimwe turiko turakora.
nico rero nabonye mbona umwanya mwinshi wanje ndawumara atakintu na kimwe ndimo ndakora, ndavuga ati mbega noba ndiga eske ntivyogira ico bimariye. Rero jewe nuko mbabona ko atari kimwe kidashoboka kandi ndabishobora nyene nkabikora nkabishobora, kandi mfise benshi ndabira ko uburorero ababigisha bacu abari hejuru mu mashirahamwe yacu. Ndi umuntu nkunda kurondera amakuru no hanze kuri internet, nkabona ari abantu bafise impamyabushobozi nyinshi cyane, nkabona ko bwana ndazishikeko bizonsaba gukora cyane. Nuko rero ndonka naho rero mbona ko nkuru uwo mwete utuma numva ko imisi yose ntegeza kwama ndiko ndakora, ndiko ndiga, ndiko ndiyumvira kuntu nshobora ushaka ikintu gishobora kunteza imbere muri kazoza. Mbega none izo master zibiri uri kuziga hehe na hehe? Hariho master ya mbere ngane natanguriye ko ahandi muri finance d'entreprise, mi programme de master interuniversitaire ha muri Gere campus Saint Michel, hamwe no muri kaminuza y'u Burundi mu gisata c'ubutunzi muri economy, muri analyse économique et développement. Yego twacaye mwaka wa mbere kandi naho nibaza yuko naho bizogenda neza. Yego ni ibintu bikomeye gose, ni ibintu novuga kandi bisa nibitangaje kuko uravye ariko badukurikirana bana yuko usanzwe ugendana ubumuga bw'amaguru, ariko barumva yuko mu mutwe uri umuntu ukomeye gose. Entreta uriko wiga ibintu novuga binanira n'abantu atabumuga bagendana, wewe ubigera gute, bishoboka gute? Nakubwiye yuko ikintu cya mbere mu buzima nabonye twebwe abantu umwanya mwinshi tuwumara turawupfisha ubusa. Urumva ugasanga nk'ubu urafise kuru ava midi donc après midi ukirwa wiryamiye cyangwa uri no mu bindi petete bitagira akamaro sinzi. Mugabo rero jewe ikintu cya mbere nabohotseko ni ukuntu nkoresha umwanya wanje. Hajya uwabohotse neza nuwize gukoresha umwanya wiwe, akamenya ko hari umwanya wo kwiga, hari umwanya wo kurondera ubuzima, umwanya wo gusenga, kandi ko atakintu na kimwe gisubirizwa, kandi ko atakintu na kimwe gikorwa mu mwanya w'ikindi. Rero ikintu cya mbere ni ukuntu nkoresha umwanya. Urumva biragoye n'ivyo uvuze ivyo vyigwa biragoye, mbwa iyo ukoresha umwanya wawe ko vyategerezwa ukamenya ikinza gukora mu mwanya uyu, ikintu cyo mu mwanya uyu, biragenda neza. Uko ega ubwonko bw'umuntu nabwo nyene barabugirira navuga entraînement, urabumenyereza gukora. Iyo ubujyamitse nabwo burasinzira, kandi iyo umenyeje gukora burakora. Rero je mbona umengo mbe nta n'ikintu na kimwe binantwaye, ntacyo mbona mpomba, ntibinanduhisha cyane kubera ko ubwa mbere ndabikunze. Ego niko simuze ko ntaruha, nukuri yagiye bishika nkaruha ko ndi umuntu kandi bise n'ubumuga, urumva namwe biragoye kwidepressa kuri chaise roulante, kwirirwa wicaye umunsi wose biraruhisha. Mugabo kandi burya umuntu arashobora no gukomezwa n'icyo yifuza kuzoshikako. Iyo bavuga ngo udafise utagira yaja ntacererwa. Kaje kwa ko mbimsi yonja kinje sinayikora umwanya wacu, kandi ngo utagira icarondera nawe ficha toyi ko ntaco ufise urondera. No kuvuga nabohotse mu bwo buryo bukoresha umwanya wanje, ngo kudapfisha umwanya ubusa, ngo kutaja mu bitagira akamaro. No kuvuga umwanya wanje wose mba ndawukoresha bifise akamaro. Namwebwe hajya tuvuganye ati duhurira muri Gere kwisahi nini hamasinda babone ko kagipfuye kubera ko kwindi sayi kurikira hari urundi rutonde rw'ibindi bintu mba ngiye gukora. Ego sindagira ibintu byinshi nkora, mugabo ndavuga ko ibyo uko nzokora muri kazoza cyangwa nzora muri kazoza ntegeza gutangura kuvyimenyereza uyu munsi. Biragoye ariko birashoboka. Yego uvuze ikijanye n'umwanya cyane, yibaza none umunsi wawe hajya umunsi wawe ubumeze gute? Uravyuka mu gatondo bikagenda gute gushika ku mugoroba? Je umunsi wanje ukuntu wubatse kuva ku wa mbere ushaka ku gatanu harasa. Ni kuvuga umunsi wanje wubatse imisi yose isaha 11 zuzuye zo mu gatondo je mba mvyutse. Hanyuma haja ko ndatangura nkasenga umbe ikintu cya mbere ndasenga, ameje gusenga hakurikira ko nja koga. Mvuye koga nkitegura nkambara neza
cyangwa ntegura hama igikorwa ca mbere canje ni kuja kw'ishuri muri kaminuza y'u Burundi. Iyo ntafise n'ikindi ndavuga ko hari igihe usanga mfise n'ibindi bikorwa cyangwa asanga muri kaminuza y'u Burundi hari umwanya ukwiye sinza nta bamidi nta kuri hari cyangwa turi mu pedamenti cyangwa examen yaraheze mugabe iyo hari ivyigwa urumva nigeza kwitegura kugira mu gatondo mbe ndi mw'ishuri. Mbare mizo saa 11 gushika saa 12 ni gusenga koga no gutegura utuntu nkaraba ko muri chambre hameze neza muri chambre ndakubura ndanakoropa ndakubura kandi nkanakoropa nkaraba yuko mpuzo ziteguriwe kuza komeza yanda zishuru kwazo basi vyononekaye ku munsi waheruka habitoneka neza hama nkaja nkitegura nkaja kw'ishure. Hama ariko yakeshi kuri programme mba mfise ibintu twishi donye kw'ishure hagiye dusohoka hakiriho umwanya akubita akanja kuraba utundi ariho utuntu tushanga turi mu mashirahamwe yacu yabagenda n'umuga atuntu mba ngombwa gukora dukora harisanga après-midi atakuri hari ndaba kata kintu twagwa cyacerewe kiri ku rutonde nkaja gukora haraba kwintu byanje byose kandi ivyigwa aho ndi arotare aho usanga ari amakuru amwe ntarariviza neza ivyigwa ntaratangura gusubiramo neza yego sanga rero no bako biravana ibikorwa bifise uwo munsi n'igihe usanga rero nk'ifise njyo gitangura mu gatondo ushaka umugoroba muri cyo coco neza kuzinduka nta n'umunsi n'umwe ncereko cyo kirazwe umgiye ahantu tuja shika n'imiburi buri inere ava 30 minutes quelle que soit les conditions bandimo kugeza kuzinduka amare nkitegura aske saa 12 z'umugwana zo zigera ndi ngaha muri jere kuja kwiga naho saa 2 tukasoka saa 2 z'ijoro n'izijoro nkataha n'ubundi keshi nshikira mu kuraba makuru kuraba by'amashami kandi nyene yacu navyo bimwe birampamagara kenshi heho ugasanga umunsi uheze uko mugabo hano usanga hiyongeremo ibindi ntari narateguye bako imisi yanje kuva kwa mbere kwa gatanu ni imisi bimeze uko ni imisi cyane cyane irangwa nuko kwiga hariya kuri kaminuza y'u Burundi ngaha muri jere nije ibintu by'amasha usanga ari tuntu twishi komba ndumunyamabanga mbatwe tuntu twishi yego cese usanga ya telefone giro cyangwa usanga nta nibihari ntiyakaba rero arasubira mu kwiga ko kwiga ntibihera en plus ikindi kintu nkunda misi yose ndafise isaha imwe canke minota 30 yo kuraba documentaire n'umuntu nkunda cyane gose nta filime jewe ndaba documentaire cyane cyane zivuga ku bijanye na economy ibintu bijanye na ibi vy'ama transport aérien ndabikunda gose haraba documentaire zijanye na politique nk'ibi vy'ama politique ya ibihugu tubona biri mu ntambara n'ibiki nkunda gose hama documentaire mba nara programme ntigeza kuja kuraba n'umuntu nkunda kuraba documentaire d'ailleurs ni n'umuntu nkunda gukurikirana je inkuru zose zijanye na politique kisa swa mu Burundi kisa swa no hanze la politique njamwe mugabo ntakunda kwama mfise bi a jour ndene na politique arimo aripasa kwisi neza cyane none gatihanse je nshingira amatsiko n'abandi uriko badukurikirana bazo ko bafite ibibazo byinshi bumva umenga bokubaza ariko baraza kubikubareza muri commentaire biga none uwo dusabikaneza ku rugendo rw'ubumuga wavutse umeze uko nyene wagiye uraduga gute kugira ngo ugera aho geze okay murakoze cyane je mu bisanzwe ubumuga nabugize nari nsanzwe niga so ubumuga navukanye ego nagize nkiri umwana mpeje mu mwaka wa 5 primaire naganje mu mwaka wa 6 bamanje ndagwara nkuko umuntu wese yogwara ndagwara vraiment ndarimba ku rugero udashobora kwibaza ndamara igihe kirekire njyamye banjana mu bitaro bitandukanye ingwara yanje abaganga biranko bayitora ama hypothèse yose biha usanga byanse ndaragwara ku rugero nova ko basi gupfa ari byo byiza gusumba kuba hahandi bavuga umuntu yageze kure je ndibukana mama yarigeze kumbwira yuko yarasenga akavuga ati mana
basi mwakire kuko nawe mwarababara birara aruhuke ego kandi Oho. naje nabona ko urugero ngeze ko mwawe jere kandi mfise kwizera gutangaje je naguma mbona ko nzokira kandi mu mutwe wanje nari mu bitoki wacu ya misozi Bujumbura uhumva nko mwijoro mu mutwe wanje numva yuko jewe nzohereza Bujumbura Yego. kandi nzoja kwiga Bujumbura nivyo byani mu mutwe nubwo abantu baja kunda mu bitaro bagataha bahebuye ngo twasanze ni misi yene ngo isigaye mukabuje mu mutwe wanje hari ijwi riguma rimbwira uzoje Bujumbura kuja kwiga or nanje ahantu ndi sinobwihindukize sinobigire gute ndi mu bitaro meze gute hama rero niho ibitaro byahavuye binanirwa ibitaro vy'Imuyinga baranjana ku bitaro by'Ikirembe Ngozi bangira transfer ambulance irantwara ngezeyo niho abaganga bashoboye gutora ingwara yanje amaze kuyitora barampa umuti miti barayimpaye ndayifata igihe kirekire ndari ingwara yarahetse ariko mba namaze kugira ubumuga bw'amaguru namaze kugira ubumuga naguma namaze hafi umwaka urenga njyamye ku gitanda ntanihindukiza romba rero umwaka uza guha nagize ubumuga mbwa rero ko nafise abavyeyi beza cane bankunda bakunda abana babo bahavuye bamaze kubona ntanguye gukira ntanguye nko kwicara niga kwicara navyize bushasha name no kwicara navyize bushasha niho baca bantwara mu kigo c'abagendana ubumuga c'Imuyinga citiriwe Umweranda Yohani Bosco ni ikigo ca diocese niho rero nageze nuba yuko rero ariho rero nasubiye mu buzima ikigo c'Imuyinga c'abagendana ubumuga c'Imuyinga nuba ko ico kigo cansubije ubuzima niho Imana vraiment yampezagiriye yego sanzira z'Imana itaburi kubigenza zimwe zirenge igihombe ngezeho rero baramfashije ibishoboka barangiriye ibyo bategeza kungirira byo byabo nyene nk'abaganga bize byo kugendana ubumuga ntazi jewe barabona mugabo nkihashika je ndavyibuka umunsi wa mbere nshika zari tariki 18 z'ukwindwi 2011 nkihashika je ndavyibuka umubiki yaraho nahasanze akimbona ni mama Maria Gorete Habimana niwe yararongoye ico kigo akimbona niyo yambwiye ati uyu muntu ikintu cya mbere nuko azosubizwa ku ishuri mugabo yeje nkibaza ukuntu nzosubira ku ishuri ugendera ubumuga kandi wari ukomeye kuko nasheze Orante niwe bwa mbere ndanayibonye uko nakubwiye ko bari bamaze iminsi mike bankuye mu bitaro sheze Orante niyo nanayibonye baramasheze Orante baranyacarikamwo byari ibintu bishasha ntamenyereye homikano barambwiye ngo wewe ngo mu misi ngo ntukujana ku ishuri umva nje mu kwindwi abandi bana bahora biga umva ikigo c'Imuyinga kirafise abana bari bahaba bahiga abiga mu myuga abiga ku mashuri yo hanze y'ama primaire ama secondaire je naraba nkabona nkibaza jewe ntibizokunda ko niga ni kuri Chez Hollande kuko mu mutwe wanje hariye yuko bazomvura akira nkatamba nkasubira ko nari imeze hama rero nkasubira ku ishuri niko je niyumvira rero igihe carageze mu kw'icenda mu biki arambwira ati wowe ntibikunda kuno mwaka tugutwara ku ishuri haracariho byinshi byo gukorwa kuri wewe bijanye n'ajya byo buvuzi bwabo bw'abagendana ubumuga yego bamana banyira ibintu by'amakinesiotherapy byabo nje ntatahura nyene nuba ko nahamaze umwaka urenga ntashoboye kuja ku ishuri rero muga mu kw'icenda hageze abandi bana basanzwe biga muri ico kigo baraje kwiga nabashasha barimwo abo bana turabana umwaka wose jewe ntiga mugabo bo biga bakingiranye nayo matretema yo kwa muganga nyene kandi mu bana barimwo niho naciye mbona haje n'abandi bana bagendera ku Chez Hollande ntangura kubona ko mengo peut-être bizokunda mugaje sinavyizera kuri jewe bati je ntatambutse sinzoshobora kwiga dutwara abanye nabo abanyeshure gitangaje nuko agenda n'abasi beshi baravana n'ama devoir ku ishure ma interrogation y'ama devoir à domicile abafasha nari umuntu je naye nciye ubwenge ico gihe ukabafasha kandi umaze umwaka utaje ku ishuri unarenga ahubwo umva nanje uho ari undi mwaka nciye nongeramo ntagiye mba amaze imyaka yego nasigura abanyeshure mu wa gatandatu jewe kandi nafise amashuri 5 umva nari umuntu nabifise ngabirano niko no bivuga
rero twarabanye turabana uyundi mwaka rero w'ishuri usubiriye gutangura hageze mu kwa gatanu niho mubiki yatanguye gutegura umwaka uzokurikira ku bazoza mu wundi mwaka w'icenda niho yanyandikiye arambwira ati wewe twarabiravye turabona yuko udakwiye kwiga ngaha wowe tuzokujana kwiga i Bujumbura muri Senkizito urabona ikintu canje mu mutima i Bujumbura ntiryabaye ishure jewe hanje mu mutima i Bujumbura byonyene aho ko nyene gusa karamaze za ndoto zawe zibaye impamo za ndoto zanje umva ukuntu noba natelefonye papa mw'uwo mwanya ndayimubwira yuko ndoje i Bujumbura ntushobora kubitahura nuko rero nisanze i Bujumbura hageze rero mu kw'icenda nuvuga kuva ico gihe burya nubwo numvise ingwani imeze gute ndibutse gusa ko nzoje i Bujumbura numva umunezero mudasanzwe avyo banje barabimenya umva hari mu gatanu deja n'umwaka w'ishure nturahera harageze mu kwindwi abana barabiga mu ico kigo baraja kuruhuka umva je ndahasigara kubera ayo matete twarahasigara turi abana benshi ariko baravugwa hari ababa baragiriwe ama operation chirurgicale ubumuga bopera bugakira turaguma naho nabo bana mugabo jewe agatima i Bujumbura niho rero hageze mu kw'icenda ndibuka itariki twari kuza itariki indwi niho umwaka wari gutangura zo kw'icenda 2012 ngaho muri Senkizito sasa twumva kuyatangaza ati babisibije ndimuzotanga itariki 12 iyo ndwi kugira ihere iyo ndwi yambaye indwi ndende kugira itwere nje Bujumbura rero duze finalma turamanuka i Bujumbura urashitse i Bujumbura rero ndageze i Bujumbura inje ngaho i Bujumbura ngani ndabwira ku rugendo rw'ubumuga n'amashure n'ibindi inje ngaho i Bujumbura nageze rero muri Senkizito cansanga hariho abana muri Senkizito biga ahubwo bamugaye gusumba jewe jewe ndahageze ahubwo amengo ndakize nta n'umwe arasubiye no kwiyumvira ibyo naciye n'umwe ndakize bukeye rero nzindukira mw'ishure nk'abandi baranyakiriye vraiment muri Senkizito nakiriwe nk'aho mengo bari basanzwe banzi kandi batananze yego nakiranye urukundo Senkizito yanyetse urukundo bo rimwe na rimwe ndavyiyumvira ko namosoza agakoroka kuko niho ubuzima bwanjye naho nyene bw'ishure bwako bwatanguriye kubera batangiye kumenyerana n'abandi yego nkuko nabwiye ko ikigo c'imiyinga cambereye umva niho gusubirana ubwa kuba mu kwitwa umuntu je niko no bivuga kubera ko mwiriya mitumba ufise umuguri wenyene nukuri nawe uriraba ukivuga ukavuga ati kweri ntapfuye donc usanga uri umuntu mbere n'umuntu wa mbere buyumvira nabi dayere babibona nk'umuvumo umuryango wapfumwe umva ariko kuba mu bantu nk'aba bakuyumvira nk'uko ngeze migo c'imiyinga bakanyereka urukundo nk'uko gushika naho abantu nshikana i Bujumbura nabako narose urukundo kwino si bo ari hamwe ntazogwereka abandi nzoba ncumuye ku Mana yego ngeze muri Senkizito banyakira neza amashuri atangura bukeye tubaja mu ishure hari ikibazo rero muri Senkizito bakoresha iyo umunyeshuri ari mushasha sinzi koko kikibaho twe baranza kudukoresha test de niveau banze barabe ko Khairema nimba wanditse mu wa gatanu ariho bakwandikishije wari uhamerita kujya n'ishure giza ririmo abana b'incabwenge cyane nimba wanditse mu gatandatu yo kwamenye je nciye ndibuka naje nanditse mu wa gatanu hakoze ikibazo ndonka amanota none naje nanditse mu wa gatandatu mugayo shake wanditse mu wa gatandatu usubiri uja mu wa gatanu ugira ukuriyo test de niveau bwe barebe ko Khairema ufise niveau 5 yego andi majambo nasa n'uwanditse mu wa gatanu nakoze ikibazo ndonka 98 kwijana mirongo icenda kwijana sumbya nabo ndahasanze kandi aho warumaze imyaka irenga 2 utaja kw'ishuri nyinshi nyumvire irarenga 2 nyene ndi muhira wayi wa mbere ko nakubwiye hari akantu gatoni bagiye kukubwira gatangaje ntazibagirira ku muvyeyi wanje papa vraiment waruzi yuko jewe ndi ku museko papa yangurira amakaye nkakora ama exercice ikayigahera kandanira n'iyindi kandi udatonda kw'ishuri udatonda kw'ishuri nibere mu bitaro ndimo ndikorera bwa bufino twitwa ngo amanombre ndabona nikorera tu exercice ama distance ama intervalle bavyibuka biyabi sanye ndimo ndikorera igifaransa bigize igifaransa ndi ku museko ikayigahera akazana iyindi akazana iyindi kandi ntutonda kw'ishuri akazanira ibitabo byo gusoma
Oh. urumva kanzanye urumva w'umuvyeyi Numva uyu muvyeyi kwe. urumva Aracariho mbe papa wawe. bose avyanje bacariho Katumushimire Ego kabisa. vre. Ni intwari. ni ukuri cyane Mm. ibaza umuntu ashaka kuba atahura ivyo bintu impapuro akandana impapuro zo mu biro kaza kunguriza impapuro z'amaforma akate nze ndacapa usanga nacapye muri shambara homba harashagije mbareke ku musego nashobora no kwihindikira ndabicapa nyine ndabireze nk'uku hano ko nandika ikaramu icuritse n'ikaramu yandika icuritse nk'uko ikireka kwana kwiranga icari icuritse urumva kandanira amabuwate do crayon yo gucapa hanyuma n'umuntu nyine nama ndimo ndacapa utuntu urumva rero nubwo ntarimo ndiga papa yaramfashije kwama ndi mu ma exercice akame ibitabu akangurira ibitabo byo gusoma akandanira ama dictionnaire bavyita gukarisha ubwenge. voilà akandanira ama dictionnaire y'igifaransa mu kirundi nta by'icyongereza byari bwa cyangwa mu kirundi mu gifaransa akamanya nari umuntu papa yari umuntu je sinzi yamashaka kunkariza ubwenge papa niyo yashotse inoti nshasha yarayinzanira ikiri nshasha akambwira ati ibi irabe haje amahera mashasha donc yari umuntu akunda ko nama ndi informe aho rese imvuze yuko aho naryama ateza ko ari radio Tumviriza. Ego nahagaze igeje na programme zose zo ku radio mba ndazizi ku mutwe bati kenzere atere radio habaye nyine nk'ibyo nyene no musi ndavyumvira papa nkamutangaza nyine kontu yiyumvira ko ategeza ko abandi muntu nkari hije ubwenge voilà rero ngeze muri Senkizito kwabaye nko kubandaniriza kuri ubwo bwenge papa yahora nkarikiriza amaregereke nahora ndi ku musego Ego. rero Urakoze ikibazo. ndose 98 kwijana donc mandi majambo mu wa gatanu ndameta kwa depasse kwa renga Ego. mu wa gatandatu mu wa gatatu ngezeho naho iyindi test de niveau kubera ko nabo bareko kayere ma 6e niyo nkwiye kwigamwo ngeze mu wa gatandatu ndakora examen hoho nca ndonka 96% no cyana 6 kwijana cyane mbandanya mu wa gatandatu ibintu biratangaje. yego ni ntayikomeye gose rero nca mbandanya rero niga mu wa gatandatu ndabandanya ndiga noga muri Senkizito hari ikintu bankoreye ntaziga nibagira bajya bana muri Senkizito n'abana basenga cyane donc barabigisha noba ibintu by'Imana gose n'abana bibereye mu rukundo rw'Imana n'abana basayanga n'abana nyene aya muri Senkizito je ntihari hariho n'umurezi nabwiye ati je aha muri Senkizito ndahabona nko mu ijoro rito muri Senkizito be majya ni mu ijoro rito hari abana uhaba uri umwana ufise ubumuga nukuri nta handi namwe wo kwipfuza kuba Urumva harakuremesha kwisanga cyo kibe n'abandi. Yose urisanzura uko uvyumva kandi ukiga mu rukundo abigishwa bahawe navuga ko bahawe izongabirano n'Imana zo gushobora gufasha bajya abana nukuri aho nimba banyumva canke bande babumbe ngo ndabashimira Ko biri kose baragukurikira. yego rero muri Senkizito barangije ikintu namwe twanyije ikintu gomeye cyane ni ayiteke ntazibagira nimara kuri karandire muzoyibona itariki 22 nimba ntihenze z'ukwezi kw'icumi 2012 barampaye igisomo nza gusoma mu isengero ibyo ni ibintu hari iwacu bitabaho kubona umuntu ari kuri Chez Hollande aja haje imbere mu isengero kuri altar agafata igisomo agasoma ni ikintu cyama kinzamo kenshi niho natangwa kubona ati bwa bondi kumugarana ni kimwe gumura umuntu kandi nubundi buryo bwo kubaho urashaka kubandanya ukora nk'ibyo abandi bakora kwigana namaze ko naho ko ndabishoboye kubaho nk'uko abandi babaye namaze ko ndabishoboye mbwa sinanzi ko hari ibindi bintu ushobora guparticipamo nabyo nubwo nasomye igisomwa neza ntihenze icyo gihe umubikira yabitwigisha yari umubikira yitwa Joseline Bati niba cyambye ati wewe ubu ndakugize umukuru w'abasomyi ibisomwa byo mu isengero biga mu mwaka gatandatu umukihashikana ubutanguye kuba umukuru yego urumva sa kuba wamye umukuru kuva kera yego ikintu gusa nase sinigeze nshaka kuba delege mu buzima yego sinzi gituma rero narabayeho gice ca mbere mbu wa mbere ca kabiri mbu wa mbere ntangura kubona yuko rero urumva ubuzima ntegerezwa rero kuburondera ikwirukana bwo kubera ko byose ndabishoboye nta kintu na kimwe no kwitwaza ngo sinshoboye shoboye gutonda mu ishure régulièrement shoboye kubana n'abandi kuri Senkizito bakatwigisha gufashanya kumesa mugenzi adashoboye kumesa ukamumesera nanje batashoboye kumesa nk'abamesera cyangwa kubera mu rukundo nyene rw'abantu rero niho rero naciye mbona rero yuko kumuga byaradushikiye mugabo
ubuzima bwobwo dutegereza kubwinjiramo kandi tukabandanya nk'abandi rero nahavuye rero mba muri Saint Sport naremeje umwaka wa gatandatu hajya ntiharenze umwaka wa gatandatu no munsi niko biri mbwa twizere ko misi bizohinduka rero niho nabanda na channel nja kubandaniza handi iserugari ngira warayibonye no ma commentaire y'inkuru yaheruka yego ntanacenja kwiga muri serugari naho nyene sanga ho byarangoye cyane gose nahantu liserugari kubayizi nukomeye haramunanira uko turetse ko inyubako zari za kera ko liserugari yubatswe kera cyane umengo kuvuga hamwe hubatse hatagira inzira z'abagendera ubumuga yego ni ingazi gusa nahantu hubatswe mu 1949 niho liserugari kandi ni ishure rigere kuri paruwase nayo niyo mu 1998 nuko bw'ivyo bintu vyizo nyubako ntivyari bwabeho byarangoye cyane muri serugari birangora bimwe navuga ubushobozi je kuko urumva na escalier ntibyakunda kuzicaka ngo duge hejuru katureke nivyo hari abantu bako batantahura abigisha barankunda bakamfasha bakantahura mbwakaba n'abandi nyine ubona ko cyane cyane abankadrere banza kugendera ku mwanya umwe n'abandi oroje mbanza gutaruka inkombe bari ndakunterura ndakugira gute umunyeshuri yarimo aranterura acerewe n'umusegonda umwe usanga mukuye amanota nanje gasanga mba baye victime y'ingorane zanje mugaye narahabaye novuga ko mbuzima bubi cyane ntikeze niyumvira mu ego bubi niko no bivuga ni bubi mugabo mu buzima mubwo buzima sande niho bwari bubi mugabo mw'ishure hari ubuzima bwiza imisi yose nahabaye turetse ko nahabaye mbo wa mbere mw'ishure nari n'uwa mbere no kuri etablissement yose iryo shuri ryose mu windwi mu munani mu w'icenda mu w'icumi guteranya amasection 5 yari ahari normal scientifique nije tujuna wa mbere zose zarange niho zari ziri za SSH tujuru misi yose je nahabaye nahize imyaka 3 mu windwi mu munani no mu w'icenda nje nabaye wa mbere kuri etablissement kandi nta na rimwe nige umunsi je nagiye munsi ya mu manota make narose 86 ndiyo make warose yego niyo manota make je narose nibwo ari nigeze no korana 91 no muri komande urayibonye bati wo na 90 hano no abikomanse ari no migisha wanjye rero ndumva serukanye nahagiriye no bwa ubuzima bwiza mu by'ishure haranyigishije cyane ko nirise y'akarorero ari muri ya marise vraiment umenya ubikwiye rero kandi naso convention catholique rero narahagiriye navuga ubumuga bwanje bwanovuga ko n'ubumuga bwanje bwariyongereye ngeze muri serugari kuko sinaronka uburyo na bumwe no kwisanzuramwo kandi baruvuye mu bantu baguhura ukundo kuri aho kuri Don Bosco hamugiye mu serugari bambe senkizito no ni senkizito ngeze rero muri serugari navuga ko ego abigisha umuyobozi w'ishure bo baragerageje ivyo bashoboye mugabe intambamye nahuye nazo nizazi nine batoshobora gukosora uko ishure ntibari buryubake bushasha birumvikana ariko ibisigaye bo bashoboye baragerageje mugabo rero icyangora cyane gose ni nko umwanya berma warangoye gukoresha muri serwa kandi nikaba na list itagira amazi amanyesho baza kwivomera mu mwonga urumva byaragora ganye ndonke mba ariko aho hose ndashimira umuvyeyi wanje kuko yarabutihinda bana ibutihinda yaravi butihinda muri komine butihinda akaza mu rugari muri komine Muyinga anzaniye amazi akaza cyangwa akaza aje gutora impuzu zacafuye azitana kuzimesa kazozingarukanira mu yindi yakubaye hafi kabisa yego umva twetse naho tugarutse ko bya bindi ko nige nari ku museko yakumanyigisha umva tugeze no myirise naho nyene agumya aza kumfasha mama akazindanira dimanche cyangwa kazitana indi dimanche azazana indi dimanche uko kuraba abanyeshuri byaje byemewe dimanche navuga ko abavyeyi banje baramperekeje muvyeyi bazo byose be n'abana tuvukana bose bakaza kunda bakazitana impuzu cyangwa kaza kuzitora kaza kuzimeza kora mwize byari bigoye umva n'abanyeshuri nabo bafite ibindi bibazo byabo aho havuye serwe ndayivuye ko nje muri test Kamenge warabonye muri commentaire ngo intare abanyeshuri muri test Kamenge babitwa intare nanje niho nize muri informatique de télécommunication naho ngezeyo bigenda neza babona ni muri informatique aramateriye nyine usanga ari ahantu hari ama escalier byarangoye cyane naho nyene uribaza yuko tugeze muri test Kamenge chambre nararamo na toilette nararamo arabavyeyi banje bafatikanije na bijya kigo c'imuyinga baje kuhakora
kugira baharande accessible ushobora kuhaca ko neza umuyobozi akimbona yambwiye ati tunene wewe uje ngaha kugira iki tiko ngaha utashobora kwiga ugana n'umwango bikunde hamwe nabi mugabo n'abantu ko ndi oriente ngaha ninjanja hehe kandi amanota asabwa yo ngamba nayo deja mu wicenda ko nkuru je mu wicenda nari mvuye muri seruka ari mu wicenda fise 90% nari mfise 90% ndibukana umushikana ndakijamvye ndirahishe yarandunyikiye n'ubushimwe babaye ko ngo ndi wa mbere muri region nord rero niho umuyobozi yambwira ati none witwa ngwiki ambwiye izina ryanje arara mu mashini aravye mu mashini sanga ndi oriente kuri iyo shuri mfise 90% ayo manota nyene acabanza gutera ubwoba cyasa amanyeshuri 1500 bari oriente kuri teskwami je ndi wa mbere n'uwankurikira yarafise 81 Burundi bwose mari bari wa mbere acabanza agira ubwoba bw'ayo manota umva nyashavuga nacemo nabasumenga aroroshe buke acavuga ati genda muvugana na directeur ababwira ibikenewe bishobora korohereza kwiga ngaha cyose ngare ivyo bikenewe no kuranda accessible aho nzorara na toilette na douche navyo mu buryo bw'ishure ntibirimwo nho rero nanagiye nanaherekejwe na papa hamwe n'ujya na wa mubikirana kubwira twari go cimuyinga ko no bagumye bankurikirana nacambye ati ntaco cyaza kunsabira indaro nzanda kuba ndaba muri Senkizito insomene baca baraza bacaje mu mubikira cyagenda byose aragura barahakora neza jindi yaheze bantelefona canke ndagutangura sanga bimeze neza umva hama rero muri test kamenge ndiga gushika rero mpeze umva mu mwaka wa 11 mu 12 muri informatique de telecommunication rero jewe ndibuka umunsi umwe muri test kintu cantangaje novuga umunsi umwe kuri proclamation nasanze abigisha bantegereye nariheje mu wa mbere nsanga na directeur nawe narimo n'abandi benshi bantegereye sa mba bambwiye ngo turabe billet ofete hari ikuru bari kundeye ibirako kuko zari ikuru novuga ko ziri plus technique plus mécanique zisaba force physique bo bari bibaza ngo zarananiye ahubwo baravye kuri billet basanga nizo mfise mu 90% ntazitoye neza azije ko hari ikuru ya bitwa système de télécommunication mu wa gatatu iri ku manota amajana 840 nari mfite amajana 440 nyene ijana kwijana annuel none byagenda ibyo ntibishoboka gute jewe je ndi umuntu twetse ibyo mwishure gusa ndanagiye de recherche hanze je umunyigisha ashobora kumbaza ikintu sinisho yanabonye mu ikayi uko byo peut-être babiri amvage hamuha ibyo nirondereye kuri internet kandi ibi byacu by'ama informatique madone yo kuri internet arasa nayo mu manota d'ailleurs isi isigara kantu gato cyane byose bari ibyo rero etse Kamenge ndayiheza neza mfite amanota meza hamayenza gukora examen d'etat 2019 ndibuka ku matariki mengo ya gatandatu 7 zo ku 8 niho twakora examen d'etat hanyuma rero amanota arasohoka nisanga mfite amanota 92 kwijana muri examen d'etat none nabaye rero bo bari babanje bampa amanota atariyo ndaja kurekera amansanga ari impapuro zimwe batakosoye nari mfite 72 ngiye ndayiranzanga impapuro zimwe batakosoye nagiye kwisanga ari mfite amanota 92 kwijana hama rero hacaba n'ikintu bitwa cooptation cooptation yazikeshi iragabanya amanota cyangwa ikayongereza usanzwe ufite menshi irayongera usanzwe ufite makira rero jewe cooptation avuye cooptation nagize 97 nibice ubusa gatandatu ntare ntangwa rero nsubira imuyinga muri cyayiko cy'imuyinga nyene n'ubundi nsubirayo no mu bikira wacu andonderera stage professionnel mu kigo ca diocese kijaje kumenyesha makuru gitwagwa n'umupatiri yitwa Evariste yanyigishije gose cyane gose ibintu bijanye umva nambaye muri informatique yanyigishije cyane gose ibintu bijanye no kwandika inkuru nzo bijanye no gusohora inkuru bana amadiocese arasohora inkuru ibintu nyene byinshi nyene yanyigishije ibintu byinshi ubu mbese kare ni radio sinagize amahirwe yo kuyikoraho kubera ko nacenja muri kaminuza nagenda kwanda ko nore hageze itariki imwe kwa gatano narose hatume ko ndaja gushimirwa n'umukuru w'igihugu kuri examen d'etat je nari nibereye nyene mvuye ku kazi nza numva bandongekiye invitation
umukuru w'igihugu ngo bakongera invitation ngo uzogende invitation mu y'umukuru birori. w'igihugu Yego ngo uzogende ngo mu bingo uzokwitabe ngo ibirori by'umunsi w'uko wakoze n'akazi ngozi. Sinari nzire yuko jewe ngiye gushimirwa, nari nibaza ko petetre ari nk'ikindi kintu narabati kwa kiranzwe ni kwa ko nakoze neza mu ishuri mugabo jewe sindi mu hoteli iteka nk'iryo nabati nkwako ndi mwishije twaba bambere bakaduha amakaye bakaduha amasabune indobo amakaramu nabati nyeka ari ibintu nk'ivyo ngezeyo nasanze nateguriwe ikibanza c'iteka twajanye n'umuvyeyi wanje yego na wa mubikira nyene nakubwira umwe yatwaye hoce mu yinga omba abantu babiri yeta abantu babiri nantu babiri bambaye hafi mu buzima nico gihe twaragiye nandi babikira baraduherekeje tugeze nsanga abantu bibashika ikibanza c'iteka imbere mu kuri igihugu sanga nicaye je nagwe ko nicaye muri bajya bahanuzi umukuru w'igihugu nashanze ikibanza canje kiri sanga hariho n'abantu bari bateguwe Doma baza kunswibana bazanye bari bazi ko nyenda namugaye. Yego. Bambyati caraha tunye no dijari nkuko. Hama nyine ibirori byarabaye, kwa nyine muzine mumenyere ibirori biba. Hama gege cyo gutanga ubushimwe. Ntanomba mu kwigo nanje arampamagaye. Mu bashimigwa. Yego ndagenda tugarampa certificat de mérite nkatse nyine atanga. Harampa na envelope igizwe n'amafaranga miliyoni w'amarundi. Yego. Hama nyine baramvugiriza ingoma. Yahoshe. Niho rero nuva ko n'utaranzi cyangwa n'uwahora mbona akanegirije yamenyeye. Nuva ko imiryango yose y'ikintu cyitwa kumenyekana uwo munsi yari yugurutse. Telefone yanjye yari yazimye ko namye mfata to image mu birori. Subiye mu yinga dutashe. Message telefone yari plans. Abanyandikira ntatsi. Bagufelicita. Abigisha banyigishije, abayobozi b'amashure, abagenzi, abari kuri stade bansavye nimero. Wow. Byarabaye. Wa muntu agenda n'ubumuga umwe bose barabasuzugura bavuga ati bamwe bakera bavuga ngo umuntu kera bavugisha n'imvugo mbi bavuga ngo ni kimuga ndoko umuntu wo gushira mu nzu hariya yataje habona uravuye habona ugiye y'umukuru w'igihugu amakamera imbere yarenga amakamera amajana amaradiyo yo hanze atangura ku telefone dukora ibiganiro RTN birangendera imuyinga aya mashirahamwe yacu bagana n'umugabo sarangendera nukuri ryari teka haba kuri jewe haba ku bavyeyi banje haba kuri abo babikira bimuyinga haba kuri diocese ya Bujuma ko cego nca diocese ya Muyinga ko cego nca diocese ya Muyinga nana kantu kanyoheye umubikira yarambwiye ati ndakuzaniye ubutumwa bwa musenyeri yavuze ko gukeje iyo nkuru amaze kwimana agiye kubimubwira yuko mu twarize tutareze amaboko nawe yagukeje umva abantu uhera ku mukuru w'igihugu gushahara bose barashimye rero niho rero imiryango yatanga ukuntu bakuguruka ntangwa guhura n'abahambaye ntangura guhura n'abasaba ibiganiro nyine nk'ibi byamenyekanishije cyane gose ku maradiyo za RTNB Sanganiro Radio Maria cyane cyane bakwanye ibiganiro byinshi rero niho hapere hanegereza yuko nzana muri kaminuza y'u Burundi ndagutangura muri kaminuza y'u Burundi mu gisata cy'ubutunzi ariko imbere yaho jewe dari orient ageze kuba orient nasanze ntari orient bisaba ko nsaba bushasha birabaho iyo rero ikaba deje narasavye yuko noja muri informatique ko nivyakunze ko nja muri informatique murazi yuko informatique iri kiriri yari kiriri cyo gihe sinzani umengo mugabo no mukamengira hari ese nari gushobora kuduka kwa cyama escalier byabaye ngoma ko nja kwiga muri economy mugomba muri economy ndi mushasha sinicata nahereyemo uko igisata cambe umva canje yari informatique de télécommunication ategeza kandi urumva danakibayemo no wambere mu gihugu byansaye ko ico ncambanda yego umva mugabo nabaye obligé kuja gusubira kwiga kuja kwiga muri economy uko ico gihe rokuru twazigirira muri kaminuza y'u Burundi n'umudamu araho yambwiye yari vice recteur arambwira ati ntibikunda kuja kwigikirira kubera ziyangaze ntozi dugako nkoro nka hurara tijewe nk'umuvyeyi nanje nibarutse ndaguhanuye niwige economy kugira ucuba ngaha muri campus mutanga hoho biragendeka uno munsi uwo muntu yabimbwiye sinzi yageze nariko nagenda mushimire yari vice recteur n'umudamu yari vice recteur tugishika muri kaminuza y'u Burundi 2020 nukuri mano yewe yarampaye nico yewe yaripfuje kuri jewe nukuri nimba yo shobora kumva kino kiganiro yumve ngo ndamushimiye ubu economy naramaze kuyisangamwo kandi ndayinezererewe kandi nasanze vy'ukuri niyo nari nkwiye kwiga rero impanuro y'umuvyeyi yampaye
mani muhezagire byaramfashije neza cyane Imana muhezagire. Tugitangura ikiganiro wadusabikanije urugendo rwawe rwa kaminuza, ingene wagiye uraduga, ingene wagiye urisanga mu bintu bitandukanye, kugira naho wiga master zibiri cyarimwe. Mbiga none ni ikihe kintu cyakugoye mu buzima? ikintu cya mbere nyine cyangoye mu buzima cyane cyane mu buzima nyine bw'amashuri ni izi nyubako umuntu azubatse nk'uko z'amashuri. Umva hose nubwo wumva nakubwiye ibintu byiza gusa, n'inyuma y'ibyo bintu byiza haba hariho ibindi bintu byinshi bibabaje, kurinda guterwa ahantu hose ngiye, amashuri ugasanga harimo abanyeshuri na bamwe usanga batwinuba nabyo birashika. Mugabo je ndashima Imana ahantu hose nagiye ndiga, sinzi ko hari abanyinuvye canke baba barangiriye nabi. Mugabo je ahantu hose nagiye bavema abanyeshuri baranyeretse urukundo, kuva muri Sengizito, muri Lycée mu Rugari, nkaja muri ETS Kamenge, gushika nuno musi muri kaminuza y'u Burundi. Nuko ndashimira abanyeshuri wowe wese twabanye ko ico kintu cyose yamfashije, narabonye mu rukundo. Mugabo nivuga ko naragowe cyane gose n'ibintu by'inyubako. Erigaye naho bitakunda ko baguterura. Nanye nko muri etage yo gutara kuja nayo gute? Amakave gutara kuja nayo gute? Umva amasara go toilette idashoboka bica bigenda gute? Umva izi nyubako nizo mbere vyangoye mu buzima. Je nko muri Serugari harageze igihe ngo none guheba kwiga no biheba. Nukuri no biheba hajya mu ishuri mfise umutima mubi. Umva nyene bikangora nkiyumvira ingene baza kunterura ahantu harenga hatatugira nshike muri dortoir. Ndi muri dortoir ndi je nyene ntivyakunda ko ndayisohoka atarinze kuza undi muntu amfasha. Umva ivyo bintu birakomeretsa umuntu ku mutima, bigatuma asubira kuyumvira kubera ikinamugaye. Wazinze wimba ico kintu ngo ikinamugaye kujya ugeze ku rugero rubi rushoboka. Rumba mugabo navuga ko naritanze kandi ko kwitanga no kwihangana kwanje. Umubikira na papa no bakunda kumbwira ati niwihangane ntituzoguta ntituzogusiga, wewe bizokugora turi kumwe nawe. Navuga ko barambaye hafi kandi nibaza ko nanje mu kubagamburukira narabonye impera nziza, kuko narahavuye amahoro. Navuga ko uyu munsi sinkigogwa cyane gose nizo nyubako gusa, ahubwo nanje ubu ndi mu baduzijwe hejuru kandi rikumvirwa kugira yego kandi rikumirwa bien sûr, kugira basi ndabe yuko abategeza kubikora babikora. Yego gambe naravuga ati naridoga ubu sincidoga, ahubwo unanje ndi mu bashirijwe hejuru kugira nova to gambe namo beneficiaire kugira uvyumve. Ubu nanje nifuza kuba mu acteur mu kugira habe impinduka, kugira uburyo nizemo ntabari bwabande ngo bariga mu bwizo ngo nahuye nazo zari bazani warahura, kuko beshi barahevye ntiwumve ngo ngezaha inyuma yanje arabahevye baja kuyerera basubira baja no gusegaza yaravuye mu barabara risubiramwo. Hari abakobwa batwaye inda baraheba kwiga, hari abahungu bari birara duhura no ngaho mu barabara basigara birara. Ntumve narageze aho byansabye n'ukuri inguvu ntafise, nuvanye nko nari mfise abantu bana abavyeyi banje abo babikira ico kigo ciminga n'ukuri none munsi nuba ko cambereye umushinge. Ariko nuko rero kwihangana nuko kubandanya nuko kudacika intege. Jewe nta kintu na kimwe nigera mpeba ngo nshira hagati mu buzima bwanje. None gaterasi yego wowe iriko uragenda mwibarabara kwaga kinga kawe ugahura n'umuntu agendera mu muga nk'uko kwawe ariko arasebereza mwibarabara, wewe wifata gute wiyumvira gute? Nuko ibyo bintu biranantera isoni jewe, genda yibonye mbona ibintu biteye isoni. Ubuhombe hari ivyadutse baranabasegesha, usanga umuntu ari ku gakinga arimo arasabiriza urundi inyuma yiwe arimo aramusunika we wakomeye. Nukuri ibyo bintu birambabaza ku mutima, nuko ataco mba ndi bufise nokora, mariko nkasaba nukuri hagira igikozwe, kuko akazaza kabajya abana ntikari hajya mwibarabara. No musi jewe ntaho ndashika ndacyari umunyeshuri mugambe ngo ndafise ivyizigiro ko ejo ni heza, kubera ko hari intambwe nashoboye gutera. Muko ujya mwana ari hajya mwibarabara hajya sinibaza ko hari ikintu arimo arahakora, sinibaza ko ikintu bana bigwa banikiye ko ari rya zuba. Je nibaza yuko harakwicokorwa wajya abantu bavema ko biranambabaza je mu buzima, biranantera ikigongo, birantera isoni cyane cyane. Yego yes, ndakwibutse yuko turi kuri Kibonobono Media, inyuma ya kamera ni IVC New System niwe karadufasha. Turacagerageza kubandanya n'ikiganiro cyacu nubwo turi ku musozo. Bwana Terasi ndashasigaje nk'ibibazo nka bibiri gusa. Ikibazo ca mbere no kubaza mbiga none inyuma yo kudusabikanize ntahe zose z'ivyo wagiye uracamwo uzunguruka ibina biriya, nizihe ndoto ufise wifuza gushikako? Yego rero ibyo byose nabwiye narimo ndacamwe ndabicamo kubera ko mfise icyo nshaka gushikako. Je ndifuza ndi ndoto yanje
malgré ubwo bumuga mfise cyangwa izindi ngwane zose mba mfise ziterwa cyane cyane mbe n'wanashima n'ubwo bumuga nyene ndipfuza kuzogera ku rugero rwo kubona aho nshobora je ubwanje kwibeshaho nkashobora kubeshaho umuryango nkashobora kubeshaho abantu abana tuvukana n'abandi kuko abana twega abantu bagenda no mu mwaka kenshi ibitugora ni vyinshi aya masheze urantarazimbye imiduga dukoresha mu kwiyunguza bizimvye amazu tubamwe abazimvye uko ninzo teza kubaka kuri ukoresheje imwe twitwa de norme standard de l'accessibilité rero bisaba amahera menshi nipfuza ndafise indoto yo kuzoshobora nova ko kwibeshaho nkashobora kwishikana kw'ico cyose numva nshatse gushika nje gituma uyu munsi ndakora ndabiharanira kandi nzeye ko nzobishikako yego mu gusozera kino kiganiro cacu ngize ikibazo kindi numva no kubaza mbega none ubona ho hinyanyurwa iki kugira ngo ibibazo byose tubona bishikira abagendana ubumuga haba mu nyigisho haba mu vyoro mu kuronkubuzi haba mu nyubako byose bihinyanyurwa ubona ho ko gwiki je kintu macho kogwa ca mbere umva cyo kwa cyo cyomba cyambe wombwira jewe ni leta rero bijya bintu byose bipfira mu mategeko mu gihe tudafise amategeko yerekana neza ingene ugendana ubumuga afatwa muri iki canke na kiriya amategeko nova atugenga haracari hagahatse uko nivyo nama mbona haro nka decret yo muri nabonye muri 2018 iravuga ibintu vyinshi mugabo iravuga ikintu bitwa amatexte d'accompagnement iravuga ko tutegeza kwiga ahantu hatworohereza n'ahantu hatworohereza hari hehe ni hehe uko amatexte ategeza guca yerekana aroro mu kubaka izo ayo mashure bayubaka gute mu kubaka ubwo buraro babubaka gute kuburyo utabikurikije iryo shure ntitangura cyane ubwo buraro ntibukunda rero navuga ko turabuze ayo mategeko aza adondagura ivyo bintu byose byotuma tworoherezwa handiho amategeko yateza kuba hari uko no mu bindi bihugu dusoma tukabibona tuganira n'abantu benshi tukabona bo bingene ibintu biroroshe nk'ubu twacabuze ubuserukizi navuga mu nzego abagenda n'umuga ntibaserukiwe nk'abagenda n'umuga nyene mu nzego ariko ko mu bindi bihugu iyo ntamwe bamaze kuyitera rero nibaza yuko je notera kamo leta n'ukuri kuko urana bu turi muri vision 2040 2060 ijya vision tuzoyishikako mu gihe twese abarundi twese dukoreye hamwe twese dusize ivyiyumviro hamwe twese dukoze atamwana ari mwibarabara cyangwa atawugenda n'umuga yicaye muhira mu gihe ukomeye ariko ariga kubera ko mu iterambere iyo umwe asigaye inyuma asubiza inyuma abandi rero nibadufashe twese cyo guterera imbere ku murindi umwe niho Burundi buzoshika ku iterambere twipfuza niho tuzoshika kwimbona kazoza y'igihugu je uno munsi ndimo ndakora ndeba ko nzohashika mugabo hari uyundi mugenzi wanje mugaye hari ngaho mwibara rimwe arasega urumva ko uwo muntu ntacaye mu aterera mu iterambere ry'igihugu rero novuga yuko naho nyene bigoreye twacari mu ngwane mu by'amategeko ariko nizera yuko nimba kamo kandi gashobora gushika kure leta n'umuvyeyi wa twese kandi turabana bayo kandi twese tukaza kubaho twese twumva ko dutunganirijwe tubanye n'umuvyeyi dukurana tukamukunda kandi tukamukorera Yes, ni kiganiro kiryoshe ni ntahe nini kandi yubaka iranyubatse nawe urakubatse n'uwundi aza gukurikana kino kiganiro cacu ni ntahe iza kumwubaka nake kajambo kanyuma mvura worangirizako akajambo kanyuma norangirizako urana ndi umunyeshuri nawe ko ndi umunyeshuri ako nubwo nimo ndiga ariho bagenzi banje bagenda n'umwe atarimo bariga canke bahevye kubera kubura aho biga bivanye n'izi nyubako zitakwije ivyangombwa ngo dushobore kwiga kajambo kanyuma nugutera kamo yaba leta yaba nayo mashure yigenga nukuri niba dutabare baduhe amashure ashobora kutworohereza twese je kwishure kuko byose niho bibiri byose biri kwishure ntushobora kumbwira yuko umva umuntu agena n'umwe adaciye ku ntebe y'ishuri tagize amenya ngo je kwiga benshi nabo bona bari ngaho mwibarabara bagiye guseka rero niba tworohereze izi nyubako vraiment zitworeza mu mashure mu mavuriro mu buzi nkuno munsi je ngira mpeza amashure nka yose ndimwo muno mwanya ngira ndaheze umva nshobora kuja gusaba akazi muganya aja gusaba akazi eski izo nyubako dukorera mu ubwo buzi zozo ziratworohereza ni ngorane reka nshobora kukaronka sindagakore kubera ko aho ngiye ugakorera ntibikunda ugasanga ni mu nahantu mbe nari kugirira n'ubuzima bwiza nari ndose akazi keza mbwa nibwo no gakora kubera ko
nyene inyubako zubatse nabi mbwa hariho twabonye mwino minsi batanguye kugerageza bakubaka amazu meza amahoteli meza amazu yo gukoreramo meza nk'aho maze kugenda nka jewe urabona nk'ubu nka Bankobo kubijyanye n'akazi umuntu ashaka kuhakorera wese agena n'ubumuga yorohewe kubera ko yo yarakwije ibisabwa byose bijyanye na renorme standard liye à l'accessibilité que ça soit mu kwiyunguruza mu ijya nzu amatwarete nta ma escalier ijya Bankobo shasha ijya Bankobo shasha ashaka guca muri ascenseur je nagenda vyirabira niko bimeze raba nk'ishyuye niga ko irijere hano muri ijere uzorabe ndagera kuri niveau ya nyuma niveau ya gatatu nijanye kuri chaise roulante